So, jirpo jirpi kadokave don aphan tame pini arni kangsam kardom. Pini abangke okiri video si nanglitum aphan paklang pon. Pamo pen ta nangthan pon-ik bomlo, ok ridet abangphu bangphi atum pulote langthep ik-o-edet pen pusitame alangbi along sun klungsi ok kiriji aphan kachesik labangso aning do, lake nanglitum ta nangthek pon-ik longpo. Lalo, jonjoni longbom pen pusi ning chepathe pon bomlo. Si kosonsi itum rong aso atum rong alangdong malom, pukhri malom, di lapen bichan malom, kosonsi ok kiri pon ma, lahai hui ilitum ahavar tin abangphu bangphi atum si chechini ta do tahai po, seta non abangke pini abangke neli la nelitum arong mate rong berong thak atum ok kiri pon labangso amethot pen latum kethek, ok kenep thek laso a-skill abang si nanglitum aphan nangpaklang ponji aphan bor-ipo. Lalo neli mate bor-ilo. Jala lalo pensi kenep non malom ke, lapensi ok kenep ikji. Aphrang ke la kali, aphrang ke chathang, ingkrung lahai pen. Seta non abangke la, lapensi ok ri-ikpo, lalo. Theklonglo ke di yo. Lapensi anuttin ta non malom ke ok kenep, mate ok aphan dak pachingnangsi, la chepalong, ok chepalong oi bidi abang eklem. Lalo nanglitum ta bor-i tha. Emhang chibin kuklo te emhang abang chechar chedetpo. Seta ok kenep aphan lake labangso net ke. So this net is actually using for to catch out the fish. So this is the main topics why I'm standing here. So hope all of you are liking the video. So thanks for and watching. Keep on watching. So friends, here you have seen that this is the canals of our village, and now you have seen that the people of our villager are trying to catch out the fish. So watch and see till then they catch out the fish. Some are using the net to catch out the fish, and some are using the traditional method to catching out the fish. So this is the canals. Hope all of you enjoy it. Pini video abang lalo, ladak nelitum Volongkom Aji ahavar anatthu kaparlo la Patrarisa alangdong. Pini Kali Puja damdet pen labangso kebon mate kanghapcheng arni langthep parpik pelang, bonsitame ok kiri det aning kehang parpik bangphu bangphi atum chekhang un-e pen ok kiri pon amahor nanglitum thekpon ingloklo, lang-ik tha. Kelong ta dolo, kelongle ta dolo, pu aphi sitame langthep hoilo, thepbomlo pu kamatha aning chibi pen pini ladak nelitum Lamsing Hirong lapen Mekbi Athoi, Lamterang arong lapen Mekbi Athoi, Hemai Timung arong, rong berong thak amonit atum chingrum pen pini ok kiri labangso angdeng abang. Nanglitum thekpon inglong tahai po. Lapu abangke sokthe kemen kekurji aphan arjele nanglitum theklong tahai po. Lapu abangke la nelitum ha Dukingpi pen nangkeli put labangso Patrarisa alangroi. Pini kanghap pon kapado ajoine tebok tarai, bangphu bangphi, sarpi sarpo, ariso ejang aklimang phar atum ok kiri. Aningkhang parpik atum ok kiri pon amohor lang-ik tha. Video a-quality abang me parpik pedet tahai, athe non rani kangsam apor nanglitum ta chini, pan klarkledet tahai. Si lalo, pini a-video abangke nanglitum aphan, la ilitum isi arong aje asonsi mandet, ok phru ok kiri pu aphrang pen ado, sitame ok phru ok kiri arni kalidet pu sitame, pu aphi sita la ok kiri det aningkhang parpik atum ok kiri pon amohor pini nangtum thek pon longpo.